Omurebi waitu omurungi oriire buhooro oriire kurungi twakwakiira aha puroguramu Ensinganto omutebeekanisa oine Teacher Claire. Obwahati turi aha ishomero rya Friends International Christian Academy nirishangwaho omuri Mbarara kandi ishomero eri nirishomesa kurungi abaana aha mutindo gw'ediini bemereire aha musingye gwa Accelerated Christian Education. Nibashomesa Baibo buri kasheeshe omwana waawe naaba namanya ebiri omu Baibo eki birikumanyisa. Ruhanga akaba yaahangire ebintu by'omu nsi byona arikubikunda, beitu nituba nibeegyesa abaana aba ngu nabo eby'ensi baine kuba nibabyetegyereza kurungi kandi bakabikunda. Nawe ku araaze omu kilaasi yaashoma eki baamushomesa, aine kuba naakikunda munonga. Turi Friends International Christian Academy, nibaza kutweshongorera, nibaza kutukorera ebintu bingi bya saayansi, abaana nibamanya kukora amashanyarazi, omwana naabaasa kutambika eihuri ribure kwatika, iwe ekyawe guma naitwe aha puroguraamu Ensinganto oyerebere bingi. Are you ready to tell us the memory verse? Okay, the Bible says. Says, Blessed is the man who listen to me. Wow. It was taken from the book of Proverbs, chapter 8, verse 3. Rosie, are you ready? The Bible says. The Bible says, Blessed is the man who listens to me. Wow, thank you so much. Zoe, are you ready? Yes. The Bible says, Blessed is the man who listens to me. Wow. Thank you so much. I shall fear no evil, for you are with me. Rod and your staff, they comfort me. You prepare a table for me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. For this is Friends International Christian Academy. Oh, and that would be so interesting. We would play, learn, and play together. Yes, and share our languages too. Friends, remember what the scripture says in 1 Corinthians chapter 13 that we friends should love one another. For love is patient and kind. Love keeps no envy. Love does not dishonor others. Love does not self seek. Love does not record of wrongs. Friends, our love and joy come from true friends. Ciao. The Rangers. So, Rangers, can you please spell the word claw? Claw. Move forward so fast so that this is claw. Cloth. Yes. C L O T H. Claw. The word claw. Claw. The group can rescue. C L C L O T H. That is a good try. Can the, yes? Can you please rescue your team? Claw. Claw. Yes. C L A W. That is right. Okay. So Team Rangers still takes the mark. Can we go to the second session? Team, team Strikers, are you ready? We are going for round two. Round two. Can you please spell the word cross? Cross. Yeah, cross. To the other microphone. Crunch. Crunch, yes. C R U N C H. That Crunch. is right. Team, yes. Team Christos. Krista, are you ready? Team Krista, are you ready? Can you please spell the word dull? Dull, yes. D U L L. That is right. Thank you. Your second question, can you please spell the word eyelid? Yes. Eyelid. Yes. E Y E L I D. That is right. Okay. The second question for Team Rangers. Front. Yes. Front. Yes. F R O N T. Thank you so much. Second question for your team. Yes. Can you please spell the word form? Yes, form. Fall. Yeah. F A W L. Fall. Form. Yes. From. Form. Okay. Form, yes. Okay. Form. Yes. F O R M. Yes, that is right. Okay, we go to the third round for team strikers. Can you please spell the word 100? 100. Yes. H U N D R E D. 100. That is right. Can you spell the word hunting? Hunting. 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 H U N T I N G. Hunting. Yes, that is right. Team Crystal, we are going to the to yours. That is, we are in the third round. Yes. Can you please spell the word neighbor? Neighbor. N E I B no G B O U B O R. Can you can pass it on? Yes. Neighbor. N E I G H B O R. Neighbor. That is right. For your second question in the third round, can you please spell the word penny? Can you please spell the word penny? Time up for the group. Team Rangers can rescue. Penny. Yes. P E N N Y. That is right. The first question for Team Strikers. How many lepers did Jesus heal when only one returned? 10. That is correct. The second question. What did Jesus do at the Last Supper to his disciples? Wash their feet. That is correct. We go to Team Crystal. Your first question. In the first round, name the disciple who betrayed Jesus. Judas Iscariot. That is correct. 8 reads A A A. A reads A A A. The ending M was out of shape because he ate and ate and ate. Antelope reads N I N. A reads N N N. The apple flies so fast he lost his hat as he went past. Armadillo reads Ah, ah, ah. I got a gift, a green goldfish, and I put it in a golden dish. Ibex reads I, I, I. I reads I, I, I. An ibex is a big wild goat showing off his shaggy coat. I meant intrams reads E, E, E. I reads E, E, E. Inchi the inchworm will climb up a hill. Oops, a bird. Inchi stay still. Jackson. I'm grade 1. Today I'm presenting to you a health presentation about eyes and the heart. An eye is an organ that helps us see. Without eyes, we cannot be able to do Always keep your eyes clean. Always wash your hands before touching your eyes. Always don't put something in your eyes. Always don't touch inside of your eyes. Always take care of your eyes. Always, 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 always eat healthy foods like spinach, fish, carrot, and vegetables. Always, always keep your eyes clean and always, always take care of your eyes very well. Thank you, and I'm talking about the heart. The heart is an organ that pumps blood in our body. Without the heart, we cannot be able to survive. Always exercise your body. Always drink enough water. Always have good thoughts. Always think very well. Thank you. That's all. By your spirit, God, send your spirit, God, not by might, not by power. By your spirit, God, send your spirit, God, not by might, not by power. By your spirit, God, send your And, and I'm wearing a party dress. My name is Ariana Grace and I'm wearing and, and Princess dress and Ariana Grace and I'm modeling and Frozen Elsa from Frozen. I'm wearing a casual wear. My name is Migisha Esther, and I'm wearing an African modern kitenge. My name is Johanna Keshigosi, and I'm wearing a party dress. My name is Dr. Ella Lokaya. My name is Alinda Carton. I'm wearing the casual wear. My name is Simon Zibag. I'm wearing a casual wear. My name is Jeremiah Luka. I'm wearing a casual wear. My name is Mumra Elijah Chaka. I'm wearing a casual wear. My name is Mandy Israel. I'm in a casual wear. Hello, good afternoon. My name is Sibel and I'm showcasing a fashion wear, and I am of a princess because I like wearing like a princess. Good afternoon, everyone. My name is Amir Yaguma. I'm showcasing a fashion wear of a policeman because I love to be a policeman. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Om Chadaches. I'm showcasing a fashion wear of a ballerina because I like to dance ballerina. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Tasara Jadida, and today I'm showcasing a fashion wear of a musician because I like to be a musician. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Azrina Fadisha, and I'm showcasing as a ballet dancer because I love to do ballet. Hello, everyone. My name is Blanche Christiana Morunji Tugume, and I'm showcasing an outfit of a princess because I have a palace near our house. Good afternoon, everyone. My name is Mugumya Aiden. I'm showcasing as a doctor because my father is a doctor. Good afternoon, everyone. My name is Lauren, and I'm showcasing a fashion wear to wear as a queen because in future I want to be a queen. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Ruby. Today I'm showcasing as a doctor because I love to be a doctor in future. Hello, everyone. My name is Joshua Najuna. Today I'm showcasing an engineer because I love to be an engineer in the future. Hello, everyone. My name is Mansa. Today I'm showcasing an outfit of a doctor because I like to be a doctor. Hello everyone, my name is Benga Lawrence Scott and I'm 7 years old and I want to be an engineer because I like to be an engineer. Hello everyone, my name is Ulo Gesama and today I'm showcasing a fashion wear of a princess because I would like to be a princess in future. Hello everyone, my name is Jesse. Today I'm showcasing of a doctor because in future I want to be a doctor. Hello everyone, my name is Chase and I'm showcasing a fashion outfit of a man prince because I like to be a man colored prince in future. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Gumzo Jason. I'm in grade 1. Today I'm showcasing as a pilot because I like to be a pilot in future. Good afternoon, everyone. My name is Jonathan Kakon Greg. I'm showcasing a fashion wear of a footballer because I like football. Niinyenda nkusiime iwe ori naitwe. Turi Friends International Christian Academy kandi abaana bariyo nibatworeka emizaano mingi munonga munonga. Ishomero eri niryakiira abaana kutandikira aha myaka 3 kandi biineyo daycare, biine pre-school. Omwana nobu akuba atakagiire mu ishomero noobaasa kumutwarayo abaase kwega environment y'ishomero kugira ngu yaaza kuza omu ishomero abe naamanya emitwarize y'ishomero. Ishomero eri abaana baayo ku wakubashanga omu bandi abaani noowamanyire oti aba abaana nibashomera Friends International Christian Academy ahabw'okuba emitwarize yaabo n'eri emitwarize y'abantu abakuzire. Education yaabo neebatendeka nainga shi ebi barikubashomesa nibabatendeka oreebera kimwe ngu omwana ogu ebi arikuba naashoma n'ebintu eby'abakuzire. Mutwikirize tuhuumureho nitugaruka na bingi. Good afternoon, viewers. Welcome to Light Up Television. We are coming to you live from the Fika Mbarara campus. Here with the news is Ethan Mugumya and Akakunda Christian. Breaking news. The whole Western region is at a standstill due to the science fair and concert at the school campus today. FICA Science Fair is an annual event where students showcase scientific talent through experiments. In today's world where science is a key aspect of development, this is definitely an event of great interest to the region and country at large. Right at the science exhibition, we have our news reporters on the ground. We have our news reporters on the ground. Miss Treasure Mumuji, who is ready to update us about the parents' view of the day. Thank you, Audrey, and thank you, Ethan. As you can see, I'm here with the parents, and I'm going to ask them their name, their child's name, and how they feel about the science fair. Good afternoon, sir. Good afternoon. How are you? Thank you. I'd like to know your name, your child's name, and how you feel about the science fair. My name is Namo Kafeke and my child is Laren Ayewale. The science fair and concert is good. We as parents we have enjoyed the day. Thank you very much. As you can see, he has loved it. And I'm going to another parent. Good afternoon, madam. Good afternoon. Good afternoon. How are you? Good. I would like to know your name, your child's name, and how you feel about the science fair. I'm Sima Joyce, and my child's name is Patrick, and I'm excited. As you can see, two parents have said that they love it and they've enjoyed it. Thank you for your time, sir, and thank you for your time, madam. May God bless you. Back to the studio. However, I believe our dear viewers would like to also hear from the students themselves. Let's hand over to our reporter on the FICA campus. Over to you, Mr. Norman Emmanuel. Thank you, Ethan. Good afternoon, everybody. My name is Georgina Makula and I am doing the magic of electricity as my science project. How did you like the presentations and the modeling for the young ones? I love them so much, so very much. I appreciate every child that participated. Okay, that's good to know. The first question I would like to ask you is, what does FICA stand for? FICA stands for Friends International Christian Academy. That's good to know. The second question is, why would you think that a parent should choose to bring their child to FICA Mbarara? Because FICA provides a lot. It gives you an opportunity to have academic excellence. It trains character and it trains a child's spiritual, their spiritual levels. And so the school helps you to develop the skills and the attitudes and the knowledge that you need to develop and become what you need to become in the world of work and after death. That's very good. That's all I wanted to ask you. Thank you for your time. You're welcome. I think that's all on our bulletin for this afternoon. Thank you. me on my life, oh. Many men try to bring me down, oh. But if my God says this and his word says this, then it's already done, oh. They could come my own hell, but God has got me alone. And he's showing, he's showing, he's showing, he's showing, he's showing me that. It's Josephine Learning Center. Well done. We were actually named Group 3. This is one of our projects, Wheels and Axle, is what we were working on. This project is basically built, our inspiration was how the ancient people used to draw water out from the underground. So this project is basically a picture on how it used to be done. The scientific fact is a wheel and axle is a type of simple machine used to make our tasks easier. As we all know, drawing water from a well is very difficult, but this wheel and axle makes it easier and able, workable. We use very simple materials: a cardboard, 3 pulleys, wood blocks, and glue. That's all we used. So generally, this is just showing hydraulics, and this is what is used in cranes. When cranes are lifting bodies that can't be lifted by manpower, for example, we are going to use hydraulics, so liquids. And by the way, this needs a vacuum in the pistons, as in it needs to be purely liquid. So that the pressure exerted can't move out, because when it moves out, you don't be able to move in all directions. And the pressure in liquids is very, is should I say stronger? Yeah, because it's stronger air. It's stronger than air. Yeah. This is Elizabeth and I'm Runji. So the science behind this is when you fill water and you get this get a paper, then you put it on top here. Then when you're to flip it down, it won't power because there's water and there's some pressure there, so it can't fall down. And that is called AXZ pressure. My name is Joella. This is Joy. We're doing the science project of the egg drop, as you can see. The egg drop is an experiment at which we throw an egg from a certain distance and we hope that it does not crack. Like right now, if I grab an egg in my hand and I throw it down, is it working? It's not working. The mic is back. Okay. I'll take the mic to a random Right project now, on the next right screen. now, if we If I throw the egg down, it's obviously going to break. But thanks to this structure that we have made, it's it's going it, what? It will cushion the egg and protect it from all the energies that make. The basic principles of this is that the energy passes through the straws. The energy passes through the straws and cushions the egg and passes on the sides of the egg so that it's protected. And the makeshift parachute that we made slows down the time, giving the energy time to diffuse and change from potential to kinetic and back to potential. So we used basic STEM science to make this, and we have concluded that our hypothesis of if an egg is dropped from a certain height with the structure, it will not break, was proven correct. My name is Nicholas Okai. She's Annie. Hello. We are going to talk about clouds, how they are formed, or another stuff. So we have a question that states, how do clouds stay up in the air? Now our puzzle is complete. I'm stammering because actually I'm very... Clouds are made up of tiny droplets of water which are hardly affected by gravity, embedded in moist air, which is lighter than dry air, and they are surrounded by tiny warm blankets of air which lift them up towards the sky. Here we have four different types of clouds listed. We have cirrus, nimbus, cumulus, and stratus clouds. Cirrus clouds are short, detached, hair-like clouds found at high altitudes. These delicate clouds are wispy with a silky sheen or look like tufts of hair. Nimbus clouds are clouds that produce precipitation that reach the ground in the form of rain, snow, or hail. Cumulus clouds are clouds which have flat bases and are often described as puffy, cotton-like, or fluffy in appearance. Stratus clouds tend to be featureless, low-altitude clouds that cover the sky in a blanket of white or gray. Gumi Ryan, and my science project is a cup telephone. So when you, it took us a lot of work to make this, and we had to get a string, put it through the cup to another cup, and it matters how long the string is. So when you speak, the voice travels through the string to another cup so you can listen. Hi, my name is Favor and this is Titus. Our science project is about the different outcomes that come from different levels of sugar on teeth, and this is shown through an experiment we have done with eggs. This one has been put in Coca-Cola, and as you can see, the difference of what's happening to the egg. It's like getting weird patches and it has gotten rough. And sugar has a direct connection with tooth decay, because when you take sugary substances and they enter your mouth, they mix with bacteria and saliva found in the mouth, which makes a substance called plaque. And when plaque is left on the teeth for a long time, it causes the enamel, the outside part of the tooth, to decay, and which will lead to tooth decay, as you can see here. My name is Nathaniel Van Wart, and this is Brennan Babazize. And we worked on a project of the solar system, which currently is missing 2 planets. So the 4 inner planets of the solar system, Mercury, Venus, Earth, and Mars, are the planets we see in movies with like ground, like they're what we picture, kind of. Each with their own air, mountains, craters, volcanoes, probably rivers depending on the planet. And then there's the asteroid belt with all sorts of meteors, asteroids, any rock like debris inside, and a bunch of ice. Then we get to the four outer planets. Their cores may be solid ice or solid metal or something, but the like mantle and surface are gas, which is which also makes them bigger planets. Because if you put rocks in like if you got a sphere jar for the atmosphere and threw rocks in it, you'd get a smaller planet. But if you put gas in it, it'd fill up to the edge, which explains why they're bigger. So this is the the unfinished model of the solar system, the sun, which is paper balled up together with foil and then printouts taped over it to make the sun. Then we glued the, we did the same thing but glued the paper on for Mercury, which has fallen off several times. Then Earth is the same as Mercury but bigger. Same with Mars, Jupiter, Saturn, whose rings we did not figure out in time, and then Neptune. Venus went missing during the project. Same with Uranus. Yeah. So these are the inner planets: Mercury, Venus, Earth, and Mars. Mercury, Venus, and Mars are named after the Roman gods in the Roman mythology. Mercury being the fast one, Venus being the lovely one, Mars being the one with war. Then there's the outer planets, which are made of gas. There's Jupiter, named after the king of the gods, also the biggest. Saturn, famous for its rings. I don't know what Roman god it's named after. Then there's Uranus, which is unusual, which has its rings from top to bottom instead of side to side like in Saturn. It is named after in Roman mythology. Then the farthest out is Neptune, which is... My name is Birungi Tasha Esther. And my name is Lukaya Kyla Victoria. Yeah, she's my partner in this project called the model of the baking soda volcano. It's a model of a baking soda vinegar volcano, and here we are specifying on the lava part of a volcano. And in this project we mix up things because we're specifying that a volcano has, to make the magma that comes out of a volcano, it has many things. It comes with many minerals to make the magma. So here we're trying to say that we figured it out and we're like, why don't we make a model of a volcano and mix up many things to see how it erupts. Yeah, so this is our food coloring. We mix food color to make it more spicy and colorful. And because the lava is also colorful, we want to make it colorful too. So we put our food coloring, and then, no, not yet. And then we put baking soda. Our project details say it's baking soda, liquid soap, vinegar. And why we put the baking soda is because we all know baking soda helps things rise up. So baking soda is, oh, yeah, they're already open. So baking soda helps it rise up. So we put our baking soda, and we put this baking soda because we know that there is something in the magma that helps it rise up. It doesn't just come up like that. So the pressure is the baking soda. And then the soap, we put liquid soap to make it more bubbly and flowy. The soap makes it more bubbly and puts a lot of pressure into the baking soda. Then vinegar. We have vinegar. Vinegar is like the cherry on top of this project. It's the acid that mixes up the rest of the ingredients. And so we put our vinegar. And it's rising. It's rising because of the baking soda. And the vinegar is helping mix up the rest of the thing. I feel like if you put water, it would also help. But then because vinegar is an acid, it's combining them better. And then we also put, it's raising because of the baking soda, and it's the vinegar is helping it, is helping the baking soda, vinegar, sorry, baking soda, soap, liquid soap, and color mix up. So this whole thing is because the vinegar helped mix it up. Yeah, and our our red our the result of this chemical reaction is because of the mainly main the main the main ingredients, the baking soda and the vinegar. Amaziina gangye ndi Edwin Wagira, Dokita, kandi ninshomeseza ahari Friends International Christian Academy. Omwana owangye akaba ari omwe aha baana abatandikire eishomero eri kandi nindeeba nyentsya ye eboneire ahabw'okugira ngu nibabashomesa bitari eby'omu kiraasi byonka kureka nibabaheereza nibabashomesa n'emyoga. Nibagyezaho okucondooza emyoga y'omwana bagyezaho kugitunguura. So nindeeba ngu omwana n'obu akuba atakunzire eby'okushoma omu kiraasi, at least naabaasa kutwara omwoga abe gube nigwo gwamutunguura kandi gwamubaisaho. Ndi Gillian Kabaterine Kasirye, ninye Director wa Friends International Christian Academy in eri Mbarara n'eri omu Kampala Kyanja. Tukaija Mbarara mu 2019. Ekyatureetsire tukaza kureeba Mbarara Old Western Area etaine eishomero rya ACE, Accelerated Christian Education, and kandi ni system nungi munonga. Nyowe ndashomesa Makerere University kuruga 1992 mbwenu mazireyo emyaka mingi nda traininga abashomesa but ndi curriculum specialist. So ndareeba curriculums z'abandi ezi abandi ezi barakozesa and nkore nakora decision kukozesa egi curriculum and eine emigasho mingi erakira curriculum ya Uganda. So for example eri eri biblical. Mbwenu biblical ebitari by'okugira nk'oku wabaire orashoma reero omu mwebazo mukaza mukaza kutendereza Ruhanga only omu mwebazo. Hatiiya omwana yaaba arikushoma omuri egi curriculum yaaba arikushoma math ibiri waataho ibiri ziraba ina. It's the same n'ebi barashoma kuriya. Kwonka hanuya ina ezo ziratworeka ngu Ruhanga tarahinduka. Ziratworeka ngu Ruhanga arakuuma promises. Ekindi abazaire bari part munonga munonga aha system egi. Mbwenu eishomero riri hanuya kwonka omuzaire anytime Oriija oze omu ishomero oreebe ebi abaana baawe ebi barakora, orabaasa n'okusharaho oije oshutame n'omwana waawe oreebe eki arikukora. Mbwenu omuzaire ari very important omuri egi system. Kwonka ekyandeetsire munonga nyowe nk'omushomesa n'okugira ngu system egi omu rujungu barakyeta principle of mastery ngu omwana waawe tararuga taramara kwega reero atetegyereze ekintu reero akagumizamu arikwega. Orabanza wa makinga sure ngu yakyetegyereza reero omuhe ekigyezo oreebe ngu yakihika reero aze ashome ekindi. Ekindi system egi abaana barabatesitinga emirundi mingi. Mbwenu oramanya omu Uganda barakuha test wamara term, ebi wayegire omu mwezi gwa ryari orabibiika mpaka. Kwonka hatiiya omwana yamara kwega oramuha test ashome oreebe ngu yahika. Kwonka egyo test most of the time niwe aragyekyeberera reero yarikukyebera areebe ngu haa eki nakigwa ahabw'okuba nandikujabiirira. Eki naakigwa ahabw'okuba nantatiireho omutima. Hati yaagarukayo akashutama, arashutama ateho omutima areke kujabiirira. Kwonka ebyo titukaabimushomesa, aine kubyeshomera. Then ekindi n'okugira ngu omwana yaaza mu class, arashoma ayeshomere a followinge instructions ebi baramugambire kukora abe aribyo yakora mbwenu omushomesa tariija kumugambira ekyokukora oramuha ebi orenda ngu akore abishome reero abikore mbwenu kireegyesa omwana kugira ngu akure n'amazima kwonka n'okugira ngu arakura aramanya eki ariho. Ariija mu class aije agire ngu mu math ndaza kukora batiiya, mu mu rujungu ebi nibyo ndashome, mu geography ebi nibyo ndashome kwonka itwe mbwenu turaba turiho kugira ngu oramuyamba kugira ngu abaase kukora ebi yaagambire ngu araza kugamba, araza kukora amariirize. So abaana baitu baraza bararuga hanuya mbwenu turatandika aha omwana aine emyaka eshatu. Reero tugumizemu omwana arikuza mu university. university. Mbwenu eri ishomero the Kampala side twine abaana abamazire bakatandika naitwe hatiya bari mu university. Kwonka baaza mu university ahabw'okuba ngu bo bakamanyiira kweshomesa Tibararinda ngu babanze babagira ngu hariho ebibuuzo baze kushoma. Mbwenu baraba bari omu rujungu barakira kuba self motivated. Mbwenu barakora research, abaana mwabareeba eriizooba ku mwija barakora research, beshomese, agire ati nyowe ndenda kumanya nk'oku solar system erakora. Reero aronde agishome hatiya internet ekaija torabanza ngu orarinda teacher abe ariwe yakuyamba mbwenu turakora bingi mwareeba music mwareeba ki mbwenu nokugira ngu omwana arashoma ebyomu class ashome ebyemikono ashome omutima gweye character character baragyeta ki murukiga? Na character yeye mugikoreho reero omwana aruge omu ishomero ataramanya just kugamba orujungu, aragamba orujungu kwonka arabaasa kukora. So for example abaana barakora internship during holiday time titwenda ngu abaana baze aha TV bate ebigyere aha meeza no no no. Niinyenda nkusiime munonga iwe ogumire naitwe kwiha ahi twatandikira mpaka egi eshaaha. Twaba turi Friends International Christian Academy kandi eishomero eriri aha musingye gwa Accelerated Christian Education kandi abantu aba nibashomesa omwana Bible. Omwana waawe naaba naamanya kushoma Bible ninga shi ekitabo kya Ruhanga eki, abaana bamanya ekiri ekihandiikirwe omu Baibuli, omwana akiteeka omu nkora. N'ekintu kikuru munonga kushanga ngu omwana waawe naamanya ebintu ebiri omu Baibuli. Eishomero eri ni rirungi munonga kandi ku waakubaasa kuba ori okwo orikugira oti nyowe omwana wangye nimbaasa kumutwarayo arikwingana ki, emyaka eshatu nooreeta omwana waawe mpaka aha myaka 14 nainga shi omwana yaahika omu secondary mpaka omwana ahikire aha yunivasite. Omwana ku arikuruga aha yunivasite arugaho aine eki arikwegasira. Omutebeekanisa naaba ndi Claire Mirembe naanye Martin aha kamera kandi reka tubendeze Orwamukaaga rw'eihoreere.